Sininna pakkasiwiangnge wedding maneng iwakkelekeng, bettuangenna engka ibadah, namo tauwe mi jamai, ku idi mo massurongengngi jajini. Engka. Tapi engka ciddi ibadah ki lalenna agamae memang tidak bisa diwakili. Dan iya ko mate tauwe, tanggung jawabna ri olona Puang Allah Ta'ala. Siddi tomi ibadah ki lalenna agamata, narekko de najamai ana'e, tetap tanggung jawab tomatoae. Sempajang bawang. Iya ko de nappuasa ana'ta, de nicallai. Iya ko de nalao Mekka ana'ta, kongka dina, de nicallai. Magai, nasaba ibadah itu sebenarnya istilahnya de nasisambung siba tomatoae. Tapi engka ciddi ibadah tomatoanna tanggung jawab, sempajangnge. Ye namo passempajang ambo'e, ko de nassempajang ana'e, tette ijemmu tomatoae. Iya, tette'ki. Iyanatu ampai iya, saya selalu sampaikan, idi tomatoakku, engkai wija-wijatta, iyana selesai SD, tapatamai pesantrengnge. Makkeda de apa je name mappesantre Pak Ustaz, de namarigaga. Yang penting pura tapatama. Namo dua ngesso mi nalari, de namarigaga. Alena mani ko massu ikenri melo lao. Engka tappewang matu ko suri monri. Makkeda purani tu Puang upassikola agama, alena tomi atu cau. Kamakkiro. Kuncinya sederhana, Pak Bu. Kemudian, iya tu ya Pak upami meto. Yang penting pura massikola agama anakta, namo Allahumma shalli. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Isra wal Mi'raj yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus yang saya hormati dan saya muliakan, alena to malebbita yang mewakili Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, yang saya hormati dan saya muliakan yang mewakili Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Babin Kamtibmas, Pak Babinsa yang sempat hadir juga bersama kita, sahabat-sahabat dari Ansor Banser, seluruh hadirin wal hadirat, dan terkhusus kepada ibu-ibu majelis taklim dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Dan ucapan terima kasih saya sampaikan kepada panitia dan juga sekaligus permohonan maaf karena sudah menunggu. Tadi saya ada acara maghrib isya, Pak Bu. Sebenarnya saya sudah tolak beberapa kali, tapi dia minta untuk tetap saya mengisi karena katanya berdekatan. Jadi, alhamdulillah, semoga ini tidak mengurangi keberkahan kita pada malam hari ini. Pertama, peristiwa Isra dan Mi'raj Iyaro tau panritata narekko nabicarai, kebanyakan bicara tentang sempajang. Nasaba memang iyaro sempajangnge mancaji ole-ole. Nasaba iyaro Nabi Ibrahim, wettunna siruntu Nabitta polena mammeraja, siruntu Puang Allah Ta'ala, teppa iya memang tomiro nakkutanang Nabi Ibrahim, makkada, "Aga mupoleang Muhammad?" Jadi makkadami Nabitta, "Sempajang." Jadi makanya setiap nabi yang disinggahi, iya mettomiro tuli nakkutanang. Nabi Musa, iya matomiro nakkutanang, "Aga mupoleang Muhammad?" Makkeda Nabitta, "Sempajang siaga 50 rakang, 50 waktu." Sehingga sepakat tau panritata, makkeda iyaro Nabitta ipammeraja, engka ole-olena, iyanaritu sempajang. Tapi sitongenna, tennia iyaro tujuanna. Nasaba iyaro Nabitta ipammeraja, narampe memetto Korangnge, "Linuriyahu min ayatina," untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi melomi Puang Allah Ta'ala pakkiesse'i atinna Nabitta untuk mengemban dakwah sibawa kembangkangngi sellengnge. Nasaba tantangan noloi Nabitta wettunna nakembangkang sellengnge sebelum ipammeraja, marejjing ladde. Mulai ekonominya diboikot, kemudian tau nonroie makkatenni ri atuo-tuongeng linona untuk mendukung perjuangannya juga meninggal. Jaji dena gaga nonroi Nabitta sanre, makanya yolli okko Puang Allah Ta'ala. Magini yolli, "Linuriyahu min ayatina," untuk ipitangngi tanra akuasanna Puang Allah Ta'ala. Jadi polena tu meraja Nabitta, itu perjuangannya luar biasa. Magai nasaba iyaleng memettui senjata ko Puang Allah Ta'ala, ala iyarega pakkakkasa untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Iyanatu sempajang. Makanya iyatu Nabitta setiap masalah iya engkae noloi pasti sempajang. Iyako engka aga-aga melo najama, sempajang jolo. Makanya engka yaseng sempajang sunnah hajja. Iyako bingungngi, bimbangngi, makkeda kega je upalai yolo, kega je ujama jolo, engka sempajanna. Asenna sempajang sunnah istikharah. Jadi engka maneng tu, Pak. Namo meloki jokka, meloki mallaleng, engka gaga melo ilaui, engka sempajanna, asenna sempajang sunnah musafir. Malemmai teppe'e, madodo-dodongi teppe'e, engka sempajanna, yasengngi sempajang sunnah mutlak, sempajang sunnah mappakkiesse teppe. Jadi iyatu ampai de tu gaga aga-aga napakengka Nabitta, okkomi sempajangnge jolo. Makanya ero tau panrita, sepakai tau panrita pahakikie, makkada setiap pura ko massempajang tahajud, assempajang sunnah istihara ko dua rakang. Makkada magi nengka? Iyaro tujuanna sempajang sunnah istihara wenni-wenni, iyabbuassewangngi alewe lao ri Puang Allah Ta'ala, na Puang Allah Ta'ala jellokengngi ri laleng atitta, kega aga-aga macenningi jama. Makkiro. Jadi kan mega idi makkada iyapa upake iyatu sempajang sunnah istihara, narekko engka masalah nabimbanga. Tau dua tau massamang lettuki anakna, kegana je iyala. Atau engka tau melo lettu na dua tau napoji, kegana je ilauwe. De iyamiro biasa dipake, maka tau panrita de. Iyatu sempajang sunnah istihara usahakangngi na wenni-wenni mujama. Tujuanna, iyaro jama-jamammu lalenna siessoe matu, pessangngi Puang Allah Ta'ala pitterekko. Alena pappatamai ri laleng atimmu na macenning makkeda iya melo ujamae, iyanatu assele'na istihara. Apa de to tu gaga tau tuo okko lino de gaga jama-jamanna lalenna sessoe. Makkeda kega na upalai yolo, Puang Allah Ta'ala pitterekko. Jaji iyako iyatu napake, ta iyanatu biasa nengka makkeda, magi de mujokka nasa depi ga pappakedoku. Bettuangenna de na macenning atinna, apa purai nabbuassewa lao ri Puang Allah Ta'ala. De na kopi di makkedami tau kuttu na iye. Itu nasaba de dipahang. Itu makkiro. Jadi engka tu akkatenniangenna tassiddi tau. Tapi tidak semua, de na iya manenna tau napahang iyaro. Nasaba iya memang tu sempajang engka, setiap bulan engka. Engka sempajang tu setiap bulan, bulan-bulan khusus. Bahkan engka siddi sempajang, Pak, jarang najama tauwe. Itu namanya sholat sunnah utaqah. Sholat sunnah di bulan Syawal. Jadi engka tu sempajang sunnah koro enneng rakanna. Delapan rakaat. Arua rakanna tak dua rakaat ci diberi selleng. Panguppuna qul huwallahu, rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Tapi tassirakangnge akka 15 ibaca qul huwallahu. Iya. Aga barakka'na, iya ko nulle pannanungeng itu te massumpa Nabitta. Jarang engka haddese pa iruntu setiap padilanya Nabi bersumpah. Kecuali ini sholat sunnah utaqah. Dan saya laksanakan itu sudah 18 tahun lebih. Karena ulolongeng barakka'na. Dua tellu barakka engkae narampe Nabitta ri lalenna saya dapatkan itu. Dan itu saya rasakan betul yasengnge sempajang sunnah utaqah. Makanya saya tidak pernah tinggalkan itu. Itu hanya bulan Syawal. Ya natama si di Syawal, laksanakan. Selesai bulan Syawal, berhenti. Sebab de nawedding ijamai saliwenna bulan Syawal. Itu namanya sholat sunnah utaqah. Tujuanna aga? Iya ko engka tau nakenna lasa, na degaga wedding buraiki, maka Nabi akan mengutus orang yang akan menyembuhkan kita. Dan itu akan mengobati melalui jalur mimpi, bukan jalur langsung. Itu tembus, Pak, Bu. Dingka ko tu kissane membuku damo ko kitta'na Al-Mughni, makkada engka anak muda ko Massere nakenna peddi mata, meni massu matanna nataro peddi mata. Massu iyaro batu matae melo taddenna, degaga dottoro, degaga tabib mulle buraiwi. Tapi iya sempajang sunna utakae najama. Mannippimi laiyammiccui matanna. Niga mammiccui matanna? Imam Ibnu Qudamah. Jaji makkeda, makkutanai tauwe ko anak mudae, makkeda, "Niga burai matammu nasau?" Napajani tu mapeddi e, naseng Imam Ibnu Qudamah, naseng Aji Muabbelle. Na de nengka nalejja i kampongnge tu tauwe. Liwe belana onronna, lebbi padatu kilo belana bolana pole ko mai. Aga naseng, de, alena buraika. Sisenna itanai Imam Ibnu Qudamah, makkeda ko tonga ga burai, makkeda Ibnu Qudamah, iya ko mangaku, iya tongeng tu. Apa pura massempajang subuh, watinro, wannippi engka nabitta poleiya, napodangi makkeda ammiccui matanna iye. Nasauwe. Jadi okkomi laleng tinro lo wammiccui peseddingnga, makkuamiro. Iya na kalole okko tomi laleng tinrona, pa pura massempajang subuh naliu okko yase'na sujjadanna. Na iyammiccui matanna katulu-tulu, iyammiccui matanna nasappurui napajatongeng. Iyanaro barakka'na sempajang sunna utaka. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, ko mujamamui nangka lasa kenna ko aja maseleng. Engka burai ko tu. Iya nengka mopa burane tu lasekku lalenna lino engka buraiko. Dan saya mengalami peristiwa seperti itu dua kali, Pak. Tu barakka'na sempajang sunna utaka. Kemudian Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau engka inranna iyatu lalenna taungnge namelo moppa leppai, suro jamai. Leppa iyatu. Itu jancinna. Dan Nabi bersumpah, Pak. De nakkeda, de nacicami massumpa Nabitta. "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya." Nassumpa Nabitta. Setiap fadilah salat ini Nabi bersumpah. Jarang, Pak, engka haddese, ya ko purani massumpa Nabitta yang pertama, tidak akan diikuti dengan sumpah kedua. Tapi Nabi bersumpah itu sampai empat kali. Itu barakka'na itu sempajang dan jarang orang lakukan, Pak. Jarang tau pigau itu. Ya ko engka anakta melo mancaji ustaz, tasuro mamalkang itu. Karena dia akan dimudahkan lisannya dan juga kalbunya memahami agama. Itu barakka'na. Jadi sempajang sunna paccarama sitongenna itu. Ko engka kepala desa nisseng mabbicara, ko engka ketua anu de nisseng massambutangnge aga ko mai. Marekka ko engka gaga mena pau, tasuro jama ya sempajang, akan dimudahkan lisannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu barakka'na. Nappa nia ko engka tau melo lo sompa, suro jamai nappa jokka. Degaga passompa, Pak, sala jokka narekko iya napake. Itu barakka'na. Jadi Nabi bersumpah itu. Makanya salat ini jarang, jarang tau bahas. Yang biasa dipakai, puasa sunnah Syawal 6 hari. Itu, iya miro. Padahal engka sempajanna uleng Syawal, namanya salat sunnah utaqah. Nah, iya. Jadi senna salat sunnah utaqah. Jadi ko niatna itu usolli salati sunnatil utaqah raka'ataini lillahi ta'ala. Ya ko maneng ke makkattai massempajang sunna utaqah dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Itu dilaksanakan delapan rakaat. Wedding ijama ko essoi, wedding to ko wenni. Saya itu selalu kalau kerjakan siang, upasiniakangi duhae. Jadi massempajang sunna duhaka, uniakan toni sempajang sunna utaka. Karena itu sempajang sunna wedding idobolo niana. Tamaki masigi e, depa tassempajang sunna tahiyatul masjid, melo toki massempajang sunna jenne, taniaka bawani. Sholat sunna tahiyatul masjid sekaligus sholat sunna wudu. Itu boleh. Nasaba mega tu tau nasa tacidi-cidi de, mega mi appalanna ko tacidi-cidi, tapi ko cedde meni wettu. Bahkan engka dalele, engka haddese, narekko engka tau terlambat, dena nasempa massempajang sunna. Misalna 10 meni detik, tannekkama tauwe, tamaki laleng masigie pakanjaki tettotta, nappa tabaca, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billah." Akkatellu, makkeda Nabitta, pada appalanna ko massempajang sunna tahiyatul masjid ko. Tapi ri sesena tau terlambat e. De nawedding napake tau de na terlambat. Apa asbabul wurud naiya haddesa e, makkedai Bilal melo kama, nengka sahabat tettong ko pintue, de natama. Dan itulah yang sehingga Nabi panggil, "Tama ko ko jolo." Natahangi Bilal, "Ajo mukama." Nappa natanai, "Magi de mutamonna?" Nasenna mo tamaka de tono sempa massempajang sunna tahiyatul masjid. Nasaba makkeddeni Bilal melo kama, makkeda Nabitta de, iya ko makkuro ambil berdiri saja di dalam saf. Tama bawang nu pakanjaki tettommu, baca iya sikkiri e. Pada tu narekko massempajang sunna tahiyatul masjid ko. Iyanatu ampai tau terlambat e mi pake iyaro. Iyanatu ko katareka salai tauwe naseng engka baca de na to massempajang. Nah, iyanaro napake. Idi napaccaramai nadodongi. Marajai wapo naseng de kiai rampei. Iya, tapi iko salah paham. Ini nih, makanya tidak sembarang dalam memahami agama, Bapak Ibu sekalian. Kemudian, jadi, makana iyaro sempajang sunna, Pak, mega metto. Engka lalo sempajang, makkedai Sayyidina Ali karamallahu wajhah, iya ko iya tu mujama nappa muala panguppuna iye, nappa mubaca doanna, de napolo bukumu, de nasope jukumu, de namitti daramu, murewa ri onrong mutudang. Iyanatu naseng se sempajang sunna musafirna Sayyidina Ali. Kega iyaro, rakaat pertama baca Alam Nasrah, rakaat kedua baca Qul ya ayyuhal kafirun. Nappa yakkalimae, naibaca, "Innalladzi farada alaikal Qur'ana laradduka ila mi'ad," nappa yasseppung ko watakkalewe. Iya ko iya tu ipake ko to melo jokka, makkeda gurutta, iya ko jokka ko de napolo bukumu, de nasope jukumu, de namitti daramu, murewa ri onrong mutudang. Iyanatu napake tauwe biasa ko melo i jokka. Tapalani? Deta, sabaraki ko deta apa. Ya. Makanya narekko ibahasi pakkasiwiangnge, sitongenna tu engka tingkatan. Nomoro sidi engka yaseng yang penting melaksanakan sholat. Engka to tu sempajang ipattentu panguppuna. Engka tu ipattentu panguppuna. Iya ipattentu panguppuna tu bangsanana sempajang sunna subuh. Sesudah azan subuh. Iya ko Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, papalampe sunga, de topa nakennai te peddi uttu sibawa peddi lekka. Iya ko ciaki nakenna peddi lekka, peddi uttu, ya bamo tu tala panguppu. Insya Allah de nakennai. Namoga engka mato, de nakennai peddi lekka. Barakka'na itu, Pak Bu. Karena memang ternyata surah itu ada khadam malaikat di dalamnya yang bisa menjaga tulang kita. Iyaro, jadi Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Pappalampe sunga sibawa pabbura buku-buku. Pabbura buku-buku senna. Iya tosi narekko Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua, degaga tau maja sipa wedding solangiki. Iya ko engka pappolitik nengka tau melo solangiwi, tidak akan sampai. Itu Imamul Ghazali menyampaikan dalam kitabnya bahwa inilah bacaan salat yang bisa menyelamatkan orang dari tipu daya dan muslihat para musuh. Itu barakka'na itu, Pak. Jadi, Alam Nasyrah sibawa Li ila fi Quraisyin. Iya tosi narekko dalam kitab Hasinatul Asrar, narekko rakaat pertama Qul ya ayyuhal kafirun akkaciceng, rakaat kedua Qul huwallahu akkatellu, padai narekko massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu maksudna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Kega na meta pake. Meki pake manengi. Ah, itulah sehingga dalam kitab Tabaqatus Syadziliyatul Kubra dimasukkan dalam hizib salat sunat subuh, rakaat pertama bacai Alam Nasyrah, nappa mubaca Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua baca Alam Tara Kaifa, nappa Li ila fi Quraisyin, nappa Qul huwallahu akkatellu, supaya engkau mengambil semuanya. Nah, iyana riaseng hizib salat sunat subuh. Tapalak miro to? Iya. Ko de tapalak makunru tongeng. Iya. Sebenarnya saya minta duduk bukan karena capek, Pak Bu. Saya ditelepon oleh salah satu mursyid tarekat dari Jombang untuk menyampaikan ceramah dalam keadaan duduk. Magi nasuroka tudang, makkeda kalau ada ilmu hikmah yang kau mau sampaikan atau ilmu hakiki, jangan berdiri. Nasaba kalbu penceramah itu akan lurus dengan kepalanya jamaah. Itu resonansi kalbu dengan ilmu berkah itu cepat masuk. Itu sebenarnya. Makanya itu gurutta mappangajian tudang matteru. Dia tidak mau berdiri di mimbar kecuali khutbah. Magai karena ada di situ nurnya yang bisa menyeberang. Itu ampai makkeda magampang natarima tauwe. Nah, jadi ku makkeda gurutta, iya ko meku pasilettekengi barakka itu dako. Ya miko tidak bisa berdiri. Makanya tadi saya minta kursi untuk duduk, bukan bahwa tidak mampu berdiri. Biasa upoji ladde maccarama ko tettongi karena bebas. Ussetto aga iya ko mapeddi nuttuku sijanni. Tapi kalau duduk biasa tidak dirasa. Jadi makanya juga saya harus beradaptasi dengan keadaan seperti ini karena memang gurutta yang minta. Jadi saya itu kalau mursyid ulama kita di mursyid tarekat, saya itu sami'na wa ata'na. Beliau kalau sampaikan begitu langsung. Jadi upasengi, iyatu ampai Pak Bu, sempajangnge pada-padaki massempajang, pada-pada massempajang sunat subuh, tapi dena pada-pada hikmah ilolongeng, karena mungkin bacaannya berbeda. Pada-pada massempajang. Na iyatona tu ampai niatna to tu sempajangnge, Pak, pokok ladde. Magi na pokok niae, nasaba iyatu sempajangnge pada-pada jama. Wedding jaji massempajang te ku dua rakang, engka to ku dua rakang sempajanna, dua rakang mato ku rimonri, dua rakang mato. Pada-pada dua rakang, tapi wedding jaji ko yolo massempajang sunat tobai. Iya ko massempajang sunat tahiyatul masjid, yang di belakang sholat sunat wudu, mungkin yang di sana sholat sunat hajat. Jadi pada-pada sempajang tapi niatna makanya hasilnya beda. Jadi iyatu sempajangnge ciddi ala tapi bisa berubah karena niatnya yang berbeda. Nah, makitu, Pak. Pada mitu jenne, aja takkeda sirupa mi jenne de. Magi nasuroki Nabitta majjenne ko to melo dio, nasaba engka jing okko wae. Iya ko dioki dan jin itu akan bersetubuh dengan kita. Makanya suroki majjenne supaya dena bersetubuh jing sibawa idi. Kan makkomi tu. Magi nisuroki majjenne ko to me mattoba. Meki mattappa ulo isuroki majjenne. Nasaba isininna kanukue laggae pole ko watakkalena rekko engka jenne, dena pettu massikkiri itu gangka hancur. Makitu. Yo ku idi biasa purapi mattoba na to majjenne. Mestinya ajjenneki jolo napa mattoba. Makiro. Meloki jokka to majjenne. Magai nasaba iya ko engka tau masalah akkalanna, dena mungkin itaki. Ko engka mo jenne. Makanya Jenderal Sudirman itu kan itana ko Belanda, aga mupake jenderal? Nasiddi palato pasukan mantarako, na de bola lalengi ko itandu mano. Ketika kami dapatkan laporan, mata-mata makkeda engka tu Jenderal Sudirman melo lalo ko. Kami menunggu dan kami tidak pernah melihatmu lewat. Lettu pokoro kampung mutujue nappa engka laporan makkeda lettu ni. Aga mupake? Aga naseng Jenderal Sudirman? Kami tidak meninggalkan markas kecuali berwudu. Iyanatu ampai Nabitta, degaga sejarahna sahabat e makkeda lao massempajang subuh, kemudian dibunuh di tengah jalan. Degaga. Padahal okkoniro rajinna biasa ro sahabatna Nabitta. Makkuraga kapere untuk mpunui, esso lagi de naamang, apalagi ko wenni. Tapi magi nengka degaga nakenna istilahnya dibunuh di tengah jalan ketika dia melaksanakan sholat subuh. Nasaba engka pesanna Nabitta, ajjenne lalo ko okko bolamu nappa lao massempajang. Iya nengka mo jenne okko bolamu mulao masigi'e, appalanna pada ko lao ko umrah kaciceng. Itu pahalanya. Makanya tu ampai ajjennekenna masigi'e, iyami nipake ko darurai. Darurat pi nipake, yasengnge darurat, batal pi jenne ko masigi na to massu majjenne, atau meloki mappakabaru jenne. Makanya tu Imam Malik, namo melo nadapi masigi na batal jennena, jokka rewa. Dia kembali, magai, nasaba appalanna ibadah umrah satu kali. Kemudian yang kedua, ya ko engka tau melo maja sipa, maka dia tidak akan pernah. Nasaba ipataddemme mettu iyaro niat majana tauwe. Ah, iyanatu ampe makkeda gurutta, meko lao pasae, ajjenneko, supaya aja natipu ko tauwe. Makkitu. Jadi, okkomi tu monro, Pak, je tu barakka'na jenne. Melo ko matinro, ajjenne ko. Magai, nasaba de naganggui jing tau engkae jenne na namatinro. Kemudian, iya ko mate laleng tinrona, makkeda Nabitta, isa suruga. Mati syahid. Nasaba meninggal dalam keadaan ada wudu. Kan makkiro. Jadi, iya tu jenne, Pak, luar biasa barakka'na. Melo ko berhubungan, ajjenne ko, magai, supaya engka barakka nalolongeng wijammu, de mudapi iko. Ya ko engka tau makkeda melo ka seddi ko madeceng anakku na iya, ajjenne moki. Tapi engka tu onrong makkibua wija-wija makanja, imonrinna loro sibawa imonrinna subuh sibawa yolona subuh. Itu tiga tempat yang paling utama. Iya nengka anana iyakkibua imonrinna loro, tau panrita iya tu matu jajinna. Makotiha. Imonrinna subuh sibawa yolona subuh matedda agamana tu. Namo pekko batena teppangarui de nullei. Iyanatu nakkeda tau panrita, lalenna nabie sibawa suroe yolona atau imonrinna subuh. Lalenna panritae imonrinna loro. Magi pa imonrinna loro? Hadisna Nabitta. Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Itu isyarat. Magi na esso? Kenapa bukan sore dan malam? Itu isyarat. Iyami ko imonrinna issa takkibuai khais. Maderri suro lao pesantren, yoli lettu bolena pangantarana. De pana paja matakko pole mantara i mattalipon ni rewa. Iya. Tapi iya ku imonrinna loro takkibuai, de tasuro massikola agama, alena metto melo. Itu barakka'na, Pak. Dan ulama itu sudah mewanti-wanti itu. Iya. Ya, makanya takkeda terlambat itu, Pak Ustaz. De apa na, magampang, tapabbaini bapakna. Kemudian, makanya sitongenna, Pak, Bu, sininna pakkasiwiangnge wedding maneng iwakkelekeng, bettuangenna engka ibadah, namo tauwe mijamai, ku idi mo massurongengngi jajini. Engka. Tapi engka ciddi ibadah ri lalenna agamae memang tidak bisa diwakili. Dan iya ko mate tauwe, tanggung jawabna ri olona Puang Allah Ta'ala. Siddi tomi ibadah ki lalenna agamata, narekko de najamai ana'e, tette tanggung jawab tomatoae. Sempajang bawang. Iya ko de nappuasa ana'ta, de nicallai. Iya ko de nalao Mekka ana'ta, kongka dina, de nicallai. Magai, nasaba ibadah itu sebenarnya istilahnya de nasisambung siba tomatoae. Tapi engka ciddi ibadah tomatoanna tanggung jawab, sempajangnge. Ye namo passempajang ambo'e, ko de nassempajang ana'e, tette ijemmu tomatoae. Iya, tette'ki. Iyanatu ampai iya, saya selalu sampaikan, idi tomatoakku, engkai wija-wijatta, iyana selesai SD, tapatamai pesantrengnge. Makkeda de apa je name mappesantre Pak Ustaz, de namarigaga. Yang penting pura tapatama. Namo dua ngesso mi nalari, de namarigaga. Alena mani ko massu ikenri melo lao. Engka tappewang matu ko suri monri. Makkeda purani tu Puang upassikola agama, alena tomi atu cau. Kamakkiro. Kuncinya sederhana, Pak Bu. Kemudian, iya tu ya Pak upami meto. Yang penting pura massikola agama anakta, namo sitaummi monro pesantrengnge engkana modala'na. Magai nasaba magguruni tu agama. Iyana engkana dasar agamana tauwe, iya ko bettai pale, makkotomi tu bettana. Istilahnya, ko melo i sadar, naisseng makkeda iya baca sempajangnge, apa purani naggurui. Iya ko de nengka nassikola agama na melo sadar, kenri melo lao. De gaga laleng. Nappai memang pammula pemeng. Makanya iya ko puramui mappesantre, namo 3 taummi, namo sitaummi. Iya na puramo mappesantre, masui massikola SMA, makkeda betta ladde, aja mo tamasara. Engka nengka wettu wati tu natakkajenna, iya nadapi 40 taung umuru'na pasti dikasih hidayah. Mannawa-nawa iya tu, mannawa-nawa sipali, we, sikoni je umuru'ku e, toli makkuamani ujamai. Iyanatu papparingerrang di umur 40. Makanya ko melo i sadar, massempajang. Nasaba naisseng makkeda pura magguru bacana. Iya ko de nengka nagguru, apa napigau? Melo magguru masiri. Ini kan jadi masalah, Pak Bu. Makanya pada miti anak-anak suruh massempajang. Ya ko de nassempajang tabarasai. Apa ya ko de tababbai, tette newa mopi matu, makkeda nasuro bamma po de nababbaka. Ya makkiro, ya poko pura mui tababba cica kadua ko tu katellu, makkeda makkuaniro. Kada purani tu, Bu, purani barasa, purani usuro alena to mani atu, alena najemmu tu. Kan tetap tanggung jawab ki. Ini penting. Kemudian, iya tu ampai, Pak, puasa, nappalalongeng Puang Allah Ta'ala melalui ayat. Jibril mi palettu'i. Hajjie Jibril tomi palettu'i. Puasa, sekka, Jibril juga menyampaikan melalui firman Allah. Tapi ciddi Nabitta isuro memang tolo tarimai dan tanpa didampingi. Malaikat Jibril itu, Pak, hanya sampai ke, dia tidak sampai ke Sidratil Muntaha, gangkami Baital Ma'mur. Apa onrona malaikat ka ko metto Baital Ma'mur. Yase'na Baital Ma'mur kan alam istawa, Sidratil Muntaha. Yase'na ero alam istawa. Makkeda gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jum'ah, di atas alam Sidratil Muntaha itu namanya alam pena. Yasengnge alam pena, alam memori. Sininna peristiwa okko ilalenna lino sampai dunia kiamat di situ sudah ada. Iyanaro naita Nabitta ro, ipitangngi. Makanya makkeda Nabitta, "Puraka ilullungeng lino, lauwitai ummakku sampai akhir zaman." Sehingga Nabi pernah berdoa tiga hal, tapi hanya dua yang diijabah, satu tidak. Kega de nitarima, aja lalo tapallagai ummakku pada alena. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Doamu yang saya tolak." Jaji itu sellengnge, Pak, de namungkin Yahudi solangi. Alena matotu matu sigampu alau, sijemmu. Nasaba memang doana Nabitta, "Jangan membuat umatku kalah dari orang-orang non muslim." Dan Allah mengijabah. Tapi ciddi, "Jangan membuat dia berselisih." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tidak. Ini doamu yang saya tolak, Muhammad." Jadi iya tu idi, Pak, sellengnge mitu pappangewang nappai pallaga. Iya. Dan itu pasti. Dan itu sudah terjadi. Irak, Iran, Sunni, Syiah. No? Indonesia nanti Ahlus Sunnah dengan Salafi. Itu dibenturkan. Mamula ni makkokkomu batu. Itu nanti saling mengkafirkan. Padahal de napahangi tau ero. Itu. Jadi sellengnge motu matu sijemmu. Karena itu doanya Nabi yang tidak diijabah. Kemudian, jadi iyaro Nabitta yolli langsung mangolo. Iyanatu ampai aga napau Nabitta wettunna siolo Puang Allah Ta'ala. At-tahiyyatul mubarakatu salawatut tayyibatu lillah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Makkedai Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jaji iyatu tahiyya e, Pak, dialogna Nabitta siba Puang Allah Ta'ala. Makanya de nawedding sisambung-sambung iyatu. At-tahiyyatul mubarakatu salawatut tayyibatu lillah. Leppangi. Aja ni sumpu ri laleng lapaleng, tapi pasisumpungi ri laleng paringerrang. Iyanatu nakkeda to panrita pahakikie, pallaisengngi ri lapalengnge, pasisumpungi ri hakikie. Jadi, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika, upassalama'no Muhammad, ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nabiku yang telah diselamatkan. Puang Allah Ta'ala itu passalama. Ujanciko, salama'ko Muhammad. Ubarakkaki topo. Aga nasa Nabitta, "Assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahi sholihin, sibawa atammu iya engkae soleh." Iyanatu nakkeda dua temmassara, tellu temmallaiseng laleng paringerrang. Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, paccu'i aleta ri lalenna. Iyanatu ampai makkedaki, "Asyhadu an la ilaha illallah." Iyanatu nato majjello. Aga ijello? Ijellokengngi alewe laleng ri duae temmassarang onna tellu temmallaiseng. Aga ipake majjello? Iyaro pajjelloe sikedong okkoe, nasaba satu-satunya saraf yang tembus ke kalbu hanya jari telunjuk. Makanya iya majjelloe, iya ko metta yokko ilaleng kedo iye, iya ko luppa yokko ilaleng kedo iye, iya ko bebbi yokko ilaleng kedo iye. Jaji dena iya tu tappetta-petta e makkoe. Ko tau napahang hakikinna iya. Tapi dewa kada salah iyaro mappakedoe. Dalam hakikat itu, iya ko makanjai syahada'na tauwe, metta'mi metokkoe, mappesabbi okkoe. Kedo totu iye. De tu ni pakedo na kedo iye. Apa sisumpung iye siwawoi. Iya tu nakkada, okkui lapalengnge mappakedo, iya matona pakedo ri laleng atinna. Gitu. Jadi, tapi marejji kui patterru, mapella sauluki matu. Pako mabbicara hakiki tu te sempajang, itu sempajang sitongenna Nuru Muhammad. Ya ko makkedaki Nuru Muhammad berarti rahasia. Ya ko makkedaki rahasia berarti itulah Ahmad. Ya sengnge Ahmad, ya matotu ambo'na ruwe. Jadi bapaknya ruh itu adalah Ahmad. A, ha, mim, dal. Jadi alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal tudang. Makkedai Ahmad. Jadi yasengnge sempajang tu Ahmad. Yatu ampai yasengnge Ahmad, iyanatu yaseng tau. Iyanatu yaseng tau, iya matotu yaseng rahasia, iya mato yaseng ambo'na ruwe. Makanya ko engka tau de nassempajang, tania tau iyatu. Kan makkoni tu. Nasaba iyanaro sempajangnge yaseng tau. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyami utanraiwi ummakku narekko massempajang. Nasaba Ahmad, iya memang toro. Iyanatu nakkeda Ahmad sempajang, Muhammad massempajang. Magi nakkeda Muhammad, ulunna mim, arona ha, pinggulna mim, ajena dal, tulisannya manusia itu Muhammad. Jadi iyanaro sujud roko'e watakkalewe, iya matoro sempajang Ahmad, paringngerangi nonroi maccalinrung Ahmad, Nurung Muhammad, watakkalewe nonroi massompa Muhammad. Okko itu sitongenna. Tapi iya ko patarru, Pak, malah sauluki. Nasaba engka upa tingkatanna kuro dua. Jadi kuncinya yang penting tapahangi. Nasaba iya tu idi ka watakkaleta polokkiro, tanah, api, wae, dengan angin. Ka ko mi leppa e. Makkeda mape na de napita api e, iya ko macaiki, emosiki, pasti mapella. Itu unsur api. Tanah, air, angin ada, hembusan. Wa nafakhtu fihi min ruh. Ada yang dihembuskan oleh Allah masuk ke dalam diri kita, dan itu yang tidak meninggal. Yang meninggal itu kullu nafsin zaikatul maut. Yang mati itu adalah jiwa, tapi ruh tidak. Makanya kalau yang diciptakan oleh Allah itu dari min sulalatin min tin. Tapi yang tidak diciptakan oleh Allah, yang ditiupkan itu adalah wa nafakhtu fihi min ruh. Ini yang harus. Kenri monro iyaro, dia tidak bertempat. Tapi yako matinro itu yakkai, yako mate igenggam. Ya, makanya itu. Makanya itu tau matinro yaseng itu mate. Doanya kan bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Yako moto alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Terima kasih banyak Puang, taparewakan atutungekku ri wettu puraku tapamate. Kan makkiro. Padahal mate ka tau matinro? De, tapi magi ni aseng mate karena ruhnya diangkat. Tapi ko katulu-tulu tau matinro makkita ka? Kan makkita, naita alena lettu Juppandang, naita alena lettu Jakarta, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita tau matinro nite peristiwa. Itu pandangan idafi. Iyanatu nangka yaseng nikah batin. Iyatu ipasisumpu. Tapi dewa Pak Guru ni manrasa rone ko nissengi makkunrai iya. Kemudian, jadi iyaro Nabitta kan makkomiro, makanya dia diminta langsung untuk menerima sholat tanpa didampingi, Pak. Jibril itu hanya sampai ke Baitul Ma'mur. Dena nulle liwengi. Makanya mengatakan, "Muhammad, ya ko matterruka la yase hancuruka. Saya hanya sampai di sini." Itu nakkeda Imam Ja'far, "Anta nurun fauqa nurin." Engkau adalah cahaya di atas cahaya. Nasaba nakalahkangi cahayana malaikat Jibril. Nabitta. Setelah itu turun Rasulullah, niga massalawa malaikat, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Kega tabaca idi ko massempajangi? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad atau Allahumma salli ala Muhammad? Nah, makia. Iyaro malaika e aga naseng? Makkeda Nabitta, "Asyhadu an la ilaha illallah wa anni Muhammadur Rasulullah." Iya pidi baca, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kemudian malaika e makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad," degaga Sayyidina. Jadi makkedami tu, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Maka iya kongka tau massempajang na iya tu nabaca, maka itu benar. Iya ko makkedai, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," maka de nasala iya tu. Tapahang ya? Magai, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad" itu sesuai teks. "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad" itu mappakkiade. Walengi contoh. Millauka wae rinung, tabe talenga wae ta sikaca. Tamalaki wae sikaca, tapenrekenga tataroi okkoe, maka itu melaksanakan perintah. Tapi yako millauka wae sikaca, malaki wae sikaca, nappa malaki lepa-lepa tapatadangi yawana nappa tapenre okkoe, iyanatu yaseng mappakkiade. Maka orang yang membaca Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, itulah yang melaksanakan sesuai yang ada di dalam teks itu. Tapi yako makkeda Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, maka iya tu tauwe mappakkiade illau ri Nabitta. Itu bedanya. Jadi hanya sedikit saja. Dena iya manenna tau massalawae mappakkiade. Dena iya manenna tau jamaengngi parenta mappakkiade. Tapi iya tau jamae parenta na mappakkiade, maka itulah yang masuk dalam kaidah mustahab. Itulah yang masuk dalam kajian ihsan. Ulamanya disebut dengan mursyid. Kalau kajian hukum, ulamanya disebut fuqaha. Mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Kalau dia masuk sedikit, namanya kajian iman. Mazhabnya itulah Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah. Itulah pelajaran di situ teologi, tauhid. Gurunya disebut murabbi. Kalau tadi fikih, gurunya disebut fuqaha, ahlinya. Kalau ahli kalbu disebut dengan murabbi. Kalau ahli tarekat disebut dengan mursyid. Beda. Dia belajar ihsan, kalau fikih berdebat, mappangewangi matteru, maga hukumna sumbanganna pabotoe. Passabu-sabu massumbang, passau massumbang, pakkupong putih massumbang okko masigi, wedding ga yala. Empat mazhab Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali mengatakan tidak boleh. Kapang mualai, akkeppako nakenna palu-palu matu. Panitia tatajeng-tajeng elete ipeppe palu-palu keppa. Magai sikongkolo tarima nu masalah. Yang kedua, de natolak yanu harang. Yang ketiga, nacarepai onrong mapaccingnge. Yang keempat, de nabbarakka pakkasiwianna te gara-gara alena. Jaji eppa dosana panitia tarimai sumbang pabotong. Tapi Syekh Yusuf Qaradawi ini fikih. Syekh Yusuf Qaradawi dalam fikih Islam kontemporer, aga naseng sibalikanna. Iya ko paboto massumbang na de mutarimai, madosako. Coba. Alasanna aga? Maqasidu syariah. Iya ko paboto massumbang, alai, aja mutolai. Apa iya ko de mualai napake boto, napake minung, napake massabu-sabu, pede megai dosana gara-gara iko. Kan itu yang dia pakai. Jadi terima, jangan tolak. Apa kapa de mutarimai mancaji dosa matu iya tu. Apa de na mungkin napake ko makanja. Kapa de mutarimai napake mi boto, napake mi minung, napake massabu-sabu, napake mattaportas. Mungkin dia bisa pakai untuk berzina. Lima dosana gara-gara iko, maka ambil itu. Namo wisseng anu masalah, alai. Demi menjaga dia tidak melakukan maksiat. Tapi pasalai aja pasigaru. Akkiborengngi kota. Moki makkeda sumbanganna pabotoe. Kenre ipake. Iya ko mabbangung WC ki, tapake okoro. Mabbangung pallaki, pakai di situ. Bangun menara, pakai di situ. Jangan kasih masuk di dalam masjid, karena itu bukan tempat ibadah. Dia hanya perangkat kelengkapan ibadah. Itu Syekh Yusuf Qaradawi. Itu fikih, Pak. Ini masalah fikih. Pasti berdebat. Imam Al-Jasuli lebih mengambil jalan aman. Kemakkeda Imam Al-Jasuli de. Ya, ku iko panitia masigi, ko melo ko amang, bikin saja kotak amal besar. Akkibuang bani celengan maloppo, tataruh ke olona pintu e. Simpan di dekat pintu. Kemudian jangan terima sumbangan langsung. Tapoda bante, makkeda ko meki massumbang ko bana ro tapatama. Iya matu ko suri monri, ko gennai siulakka, masukkan saja ke saldo. Pakai di mana saja ko mau pakai. Ya ko suri monri tane ko malaika e makkeda sumbangan age, kada de wisseng ko mero wala celengan. Selesai ka de nintanai ko to. Pada de wisseng kada diharaga tu aga tu wala bame ya koro. Itu. Kalau panitia mau aman. Itu Imam Al-Jasuli. Makanya dalam fikih itu pasti berbeda. Tidak mungkin sama satu pendapat. Karena magai Puang Allah Ta'ala mato makkeda, "Walizalika khalaqahum." Makko memang to koro pancaji, tidak bersatu paham. Ya, ko engka tau ciddi mi pendapat mena pajokka, orang itu melawan hukum Allah. Makanya de namarigaga, Pak, ko masigi mega pendapat, silakan. Imam Syafi'i mengatakan, sigessai olina roane makkunrai tanpa pelapis, selain muhrim batal wudu. Termasuk istri itu kan bukan muhrim. Dia itu beneta tania muhrimta. Kapa sigessaki, batal wudu itu. Makkeda maneng ke bene tania muhrim? Imam Syafi'i mengatakan bukan. Abu Hanifah mengatakan muhrim. Imam Syafi'i mengatakan tidak. Muhrim itu kan mahram. Muhrim itu dua syaratnya, haram dinikahi dan haram digauli. Iya bainewe kan dinikahi, juga digauli. Berarti dia bukan muhrim. Karena kalau muhrim itu tidak boleh dinikahi. Nah, istri kan dinikahi. Muhrim tidak boleh digauli, istri kan digauli. Makanya dia bukan muhrim, dia namanya hakut tamlik. Orang lain yang dimiliki. Nah, itu. Jadi itu makkunrai hak pakai, tania hak milik. Kasarana, kasarana. Iya. Makanya ko engka makkunrai makkeda napodangi lakkainna kita saling memiliki, itu tidak. Imam Syafi'i mengatakan istri itu dimiliki, tapi istri tidak memiliki. Hanya dia bertanggung jawab. Iyanatu ampai, contohnya begini. Kenapa Imam Syafi'i mengatakan laki-laki yang mau menikah tidak usah minta izin ke istrinya? Iya, Imam Syafi'i. Tapi aja tapakai ya, aja tapakai ya. Saya harus kasih tahu supaya tapakai makkeda makipe kajian na pikir. Saya ambil analogi, maki ya. Makanya wanita itu yang dikhitbah, bukan laki-laki. Oleh ini contoh, kalau kita mau bicara hukum, misalna, meka melli HP, laoka ako pabbalu HP, saya mau beli HP yang weddingnge ipake ma SMS, weddingnge ipake ma YouTube, weddingnge ipake ma foto, weddingnge ipake ma ko, dipake ma koe. Makkeda iya makanja e. Wita, oh, cocok. Langsung saya berapa? Siaga ellinna. Makkeda 5 juta. Dan saya terima. Kemudian saya bayar. Ko purai uwaja iyaro HP, wappunnaini ga? Hah? Ya punnai. Tapi pertanyaan sebaliknya, iyaro HP nappunnai ka ga? De. Makanya ko meka melli HP baru, de namarigaga to? Iya. Makko matitu makkunraie. Iya ko purai telli makkunraie, purai dibayar maharnya, purani yelli, ya punnai ga? Ya punnai. Makanya laki-laki tidak boleh mengkhitbah perempuan yang sudah dikhitbah. Tidak boleh menikah walaupun suaminya tidak ada ke Malaysia, tidak boleh. Kecuali sudah diputuskan. Nasaba tidak ada haknya istri menceraikan diri. Yang ada menuntut untuk bercerai, nanti pengadilan yang putuskan. Tidak ada haknya. Nasaba engkau yang dimiliki, kau tidak memiliki. Kan makkiro? Aja takkada bahaya. Itulah hukum. Jadi makkedaka onna, upojini iya HP, wellini iyaro HP, berarti iya napunna. De nawedding nala te selama saya punya. Masalahnya, meka melli HP baru, pa engka makanja. Wedding ga? Wedding. Sama itu tadi. Itu kajiannya, ya. Tapi aja tak, jangan pakai itu. Ya. Pak mega toto roni tak bohong, kapi laleng, tidak. Itu kajian-kajian hukum fikih, makanya ulama itu berbeda. Tidak mungkin satu pendapat. Makkeda Imam Syafi'i ko sigesse olina rone makkunrai batal jene'na. De nacucu pake ko Mekah. Apa iya ko loki Mekah, tamelo mattawapa, massuki pole anro ajjenekangnge, sileppui makkunrai, tamasiki majjenne. De tahajji tarewa, laomi Mekah majjenne tarewa. Kalau mau dipakai fikih Syafi'i. Makanya itu fikih, Pak, mencari jalan keluar. Iya ko degaga jalan keluar, keluar jalan. Kan makkoni tu. Jadi fikih kan fungsinya begitu. Yaitu ampai hukum-hukum kaidah itu ada, termasuk ko engka manu naleppo to, manila naleppo oto, iti naleppo to, maderri di rampa-rampa niti makkoe. Malaki piso nappa igere. Wah iya, de to pernah mate. Syafi'i itu bangkai. Ndak boleh, haram. Kau sembelih tidak sembelih tetap bangkai. Magai, naseng iyaro gaga kedo, kedo lokko mi amateangengnge, tapi makalasi mompai mugere. Apa namo de mugere mate to? Jaji muakkalangi mi to. Kau sembelih tidak sembelih tetap bangkai. Kecuali pannina mi polo, ajena mi polo, tidak masalah. Tapi ya ko reppa uluna nalupa-lupa na makkoe. Nappa mugere kan makalasi mano. Makanya hukum sembelihan tidak sah. Karena kau tidak sembelih pun akan mati. Jadi tidak ada pengaruhnya. Imam Malik mengatakan tidak. Selama dia masih bergerak, silakan sembelih. Selama masih ada darah menetes di bekas sembelihan, berarti itu halal. Karena tujuan penyembelihan binatang masih hidup dan pengaruh sembelihan ada. Berarti wedding. Nangka manu naleppo to, tagere. Selama de to pernah pajak kedo, kemudian pura igere nangka mo darah mitio ko bekas magere, silahkan makan. Itu mazhab Imam Malik. Imam Syafi'i ndak boleh. Kega dipake? Imam Malik. Ah, iya. Iya, ko anak manu, Imam Syafi'i. Tapi hati-hati, kapan tapake mazhabna Imam Malik, maka hati-hati kalau beli ayam potong. Iya ko maggere i tauwe napatamai okko darongnge nasitanra namate, maka itu dihitung bangkai. Karena yang terakhir yang dia hitung. Kalau Imam Syafi'i, na pura mugere mupatama ko darongnge nasitanra namate, tidak masalah, karena dia dihitung yang pertama penyembelihannya. Iya Imam Malik paccappurengnge nabilang, aga mpuni paccappurenna. Selama kedo mopi nappengi tamo ko wae pallai, maka itu bangkai. Karena yang membunuh bukan sembelihan, tapi air panas. Coba. Kega demi terpakai. Itu hukum, Pak. Makanya berat. Iyatu ampai okki lalenna agamata, iya ko mabbicara fikih ta, pasti berbeda, tidak mungkin satu pendapat. Makanya silahkan pilih yang mana kita yakini benar, tapi jangan salahkan orang lain. Makkuami tu ko fikih. Jadi, alani muasengnge makanja, cocok. Aja mupasalai de mualai. Apa iyami tu nancaji sussa, ko iya mujamai muaseng tuju, salah maneng tauwe. Ah, iyana tu mancaji sussa. Iyana mega makkokkoe, iyami bawa cocok. Iyana salah, tidak sesuai sunnah. Padahal dia kena baca. Ini jadi masalah, Pak. Makanya saya wasiatkan harus, saya punya kitab di rumah itu, kitab ensiklopedia hadis Nabi. Itu 600.000 hadis Nabi di dalamnya. Saya pernah khatamkan itu tiga kali bolak-balik. Itu makanya hadis-hadis tentang masalah-masalah agama itu dan kajian-kajian fikih itu memang berat, Pak Bu. De'na magampang. Megapu, makanya gurutta itu mengatakan, ya ko engka tau mapala 300.000 haddese, nappa wedding makkeda bid'ah. Ko 300.000 haddese napala. Iya mi ko nappa 50 haddese nabaca nakkeda bid'ah, jamu muangkalingai. Pada itu tau silalona moto maka raja bicaranna. Jadi itu ulama kita itu hati-hati sekali. Karena iya mega makkokkoe nasa degaga haddesena, padahal de minang kena bacai. Itu perlu hati-hati. Kemudian, saya simpulkan, ini sudah 1 jam lebih. Makki. Jadi, iyaro sempajangnge nak makkadaka de nawedding diwakilkan. Iyatu ampai sempajangnge, Pak, nasaba Nabitta langsung tarimai, de nawedding najama tauwe, dega yaseng makkada jamanga, degaga. Yo bukene makkada wedding najamangi te, makanya mai poda ba baineta makkada iko namassempajang loro, kedua ulo galungnge maddompeng iya patuji bana ciddi. Kene weddingi? Tidak boleh. Na iya tommi ni jama ko tuo. Engka mo lalenna de nijama nasaba alasan, nomoro siddi to jangeng. Nomoro dua anak-anak, nomoro tellu to matinro atau marennai. Iya ko engka tau marenna atau tama-tamangi, termasuk tidak sadar maneng to, tau marenna, tau kerasukan, tau jangeng, de nawajiki sempajang. Makkeda engka pu ya neneku siliba-libani peringaranna, maulu ni. Maderri de panaloro nassempajang loro, de na namarigaga. Apa de metona nassempajanna? Kecuali mai sinajamai itarima si. Ka makkiro. Ah, makanya iyatu sempajangnge de gaga ya seppa. Ya ko de mulle tettongnge tudakko, ko de mulle tudangnge liuko, ko de mulle liue isyarat mupake, ko de mulle pake isyarat, olipu imam sempajangko, selesai urusan. Ah, okkoni mega to salah paham, makkeda iya ko engka tau mate, naliwengi dua wettu sempajang, maderri makkeda te, wih, mega ladde wettu sempajang naliweng. Na de na gaga kewajibanna massempajang tau matewe. De gaga, pessangi naliweng 10 wettu sempajang, maga pa nabitta siampenni jasadna monro. Magai, Pak, cuma rata-rata idi iyaro tau de nassempajang, makkeda mega ladde wettu sempajang naliweng. Iya. De na gaga kewajibanna, de gaga. Okko magami pe na masija mei lemma tau matewe. Iya ko tau makanja ruhna, makanja amaliana, itu ruh merindukan cepat ketemu. Makkoami tu, Pak. Mega to tu tau nasa iya ko pura lalo ko tau mate de no dipalolisu. Yo pura nola iyaro aja de no dipalolisu. Jadi pemali palolisu. Makkedai Nabitta, iya ko tau mate ule, usahakangngi aja na iya mola lo mola rewa supaya maega sabbinna. De nakkeda de nawedding. Apa sininna iya tu mulai mancing sabbi maneng. Makanya makkeda cidia pumi lala Pak Ustaz. Lalo kiri ko, ko lao ko, nappa lalo kana ko, rewa ko. Tanyana tu iya mola. Makkomi tu. Nah, kadang-kadang ini kan orang tidak pahami, Pak, karena hanya nangkalinga tomi. Kemudian, sempajangeng nae. Makkeda tajama lalo ya, tajamai. Aja lalo na de tajamai. Iya ko pura mui tajama, engka mui appangolongeng. Iya ko engka tau makkada-makkada ruttung bella linromu dega mulolongeng ko de misseng ise'na sempajang. Rata-rata mo tau mabbicara makko itu tau de nassempajang, Pak, sapami poli. Tai-tai mui gare. Nengka tau makkada ko de misseng ise'na sempajang makkada ruttung bella linromu dega mulolongeng. Makkada gurutta Kali Sidenreng ko engka tau mabbicara makkoro podangi makkada taniaga pe pallolongeng ko engka na bella. Iya. Makkeda makkada ruttung bella linromu dega mulolongeng, makkeda gurutta taniaga pe pallolongeng bellangnge. Engka tu ko engka bella daripada degaga. Nappa makkeda gurutta Kali Sidenreng hena, itimbang makkapai tanri itimbang anu de. Iya ko engka mujama engka itaja, ko dega mujama dega itaja. Itu kuncinya. Yang penting pura mujama appangoloanni lao ri Nabitta sibawa Puang Allah Taala, idi mitu passuku. Selesai. Iyo poko degaga mujama, maga ko engka kepala desa dega laporanna, tetta langsung ko itikkeng. Iya ko engka laporanmu engka mui paressa jolo. Makko mati itu, mallempu la pajjallo na malaikat kada ko mutama iko dega onroang mokko. Iyo poko engka mujama, engka mui paressa nasaba magai. Dari situlah kenapa mimbarnya Nabi di sebelah kiri aras. Karena di sebelah kiri aras itu jalur masuk ke neraka. Nabitta itanai magi nokoro mimbara'mu, Ibrahim di sebelah kanan. Dan itu jalur masuk surga. Makkeda Nabitta, setiap umatku yang akan digiring masuk ke neraka, maka saya akan turun dari mimbarku dan bersujud di hadapan Allah, minta supaya diampuni dosanya dan dia dimasukkan ke dalam surga. Itulah makna kalimat wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wab'atshu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.